Kaloku abantu bafowethu anakudlali lo bantu, ayakudlali. Yabona itolo sibaleke satephula nemaphoyisa impela inganono ikhala. Namanje nale trucker nje solo iyabhunya lapha esentini, solo iyabhunya. Hey. Hayi lokho bantu kunesibindi kabi lokho bantu. Mina nje kungithuse ngalokho ukuthi nje uhambe uye e-Oshoek. E-Oshoek ngicabanga kunemasosha nemaphoyisa. Enkoyoyo kune-road block lenzima. Kodwa lokho ba eh lokho bantu kwakunzima kakhulu lokho. Hayi. La ngikubone kuqala kwani ukuthi hayi akukhuluma emanga nakuthi impela kuyasebenza kuyasebenza lokho bantu. Sibaleke sathi ephula nemaphoyisa. Amaphoyisa eSwatini abaleka angena eSouth Africa. Ase-South Africa abaleka eh ngiyakutshela wena. Ungabona abantu bahlala bajwayele bakusaba kabi ukufa laba bantu. Ngisho laba la Mzansi nabaleka ephula ngakutshela baleka ephula laba la Mzansi maphoyisa. Ha? Kudlalwe madoda kudlalwe kuyasetshenzwa.